الله العظيم الذي لا ينقيم ويتوب إليه بنية القبول وتمام كل سلام أموال إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخنا مربي أرواحنا مرشد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح جميع مشايخنا معلمينا وأبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم يتغشانا وتغشاهم برحمة المغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وقال علي كرم الله وجهه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرجل المسلم لا يدرك بالحلم درجة الصائم القائم وإنه لا يكتب جبارا عنيدا ولا يملك إلا أهل بيته وقال أبو هريرة إن رجلا قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي ويجهلون علي وأحلم عنهم قال إن كان كما تقول فكأنما تصفهم المل ولا يزال معك من الله ظهير ما دمت على ذلك المل يعني به الرمل Wa qala Aliun karramallahu wajhah dan berkata Sayyidina Ali ibni Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiyallahu an qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innar rajulal muslim sesungguhnya seorang laki-laki yang muslim la yudriku sungguh dia mendapatkan bil hilmi dengan sebab sifat hilimnya sifat tidak pemarahnya darajat as-saimil qaimi derajat orang yang puasa dan orang yang bangun malam wa innahu la yuktabu dan sesungguhnya dia ditulis jabbaran anidan orang yang sewenang-wenang, orang yang keras, orang yang durhaka. Wala yamliku illa ahla baitih, tiadalah dia memiliki kecuali ahli rumah tangganya. Kita masih lagi mempelajari tentang fadilatul hilim, keutamaan bersifat hilim, santun, yaitu tidak pemarah, tidak cepat emosi. Isinya sebenarnya hilim itu adalah sabar. Jadi sabar itu luas. Di dalam kemampuan menahan nafsu disebut iffah. Di dalam kemampuan mengendalikan marah disebut dengan hilim. Seakan-akan sabar itu hampir di segala bidang. Isinya adalah sabar. Nah ini makanya biasanya kalau orang marah, orang sarik, kita disuruh sabar aja. Nah itu sabar di situ. Ya maksudnya ini supaya bersifat dengan baik kalzumul ghaiz ataupun hilim.
Nah, di antara kelebihan, di antara keutamaan dari sekian banyak keutamaannya adalah sesuatu hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ujar Nabi kita, innar rajulal muslim, sungguh ada seseorang laki-laki muslim, la yudriku bil hilmi, dia mendapatkan dengan sebab bersifat hilm, ada penyarikan dari orangnya, mendapatkan derajat as-shaim al-qaim. Jadi di antara derajat nang tinggi di akhirat itu adalah derajat orang nang siang harinya puasa, malam harinya tahajud, itu gawiannya, itu profesinya. Nah, mereka itu disebut as-shaim al-qaim. Derajatnya tinggi benar di sisi Allah, kayak itu aja. Tetapi ada seseorang inya kada termasuk di situ, siang kada puasa, malam kada bangun malam, tetapi inya pun mendapatkan derajat itu. Artinya inya sampai kepada tingkatan nang tinggi kayak orang nang ahli puasa, ahli tahajud. Amalannya cuma hilim. Jadi orangnya kada penyarikan, di rumah tangga bininya kada biasa disarikinya, anaknya kayak itu juga, cucunya kayak itu juga, biar ada nang salah juga ya menagurnya dengan halus saja, dengan lemah lembut. Bila nyata salah dibujurakannya, dilajarinya nang bujur kayak apa, dengan kasih sayang, dengan sabar. Orangnya kada ahli ibadat, tetapi ternyata kawa menyamai orang nang ahli ibadah. Jadi itu menunjukkan bahwa hilim itu sendiri adalah sesuatu ibadah yang luar biasa, tetapi bukan ibadah zahir. Ibadah napa ngarannya? Ibadah batin. Jadi ibadah itu ada dua macam, ada ibadah zahir seperti sambahyang dan puasa, ada ibadah batin yaitu seperti akhlak-akhlak nang baik. Salah satunya adalah hilim. Kemampuan mengendalikan marah. Nah, sebujurnya itu aja toh. Kemampuan mengendalikan quwwatul ghadab. Di dalam diri kita ini ada diberi Allah quwwatul ghadab, dan quwwatul ghadab ini harus dikendalikan, ditahan. Jadi karena nampak di dalam pembicaraan kada mau kasar, muhanya kada parangutan, matanya kada pancilingan, dan lain-lain, apalagi sampai kepada tangan kada mau menyakiti, baik menjentik, menjinjit, menampar, nampiling dan seterusnya, batisnya kayak itu juga tahan aja, walau memang salah orang-orang nang di sekelilingnya tadi, tetapi bukan berarti nang salah-salah itu harus dimarahi, kada. Kesalahan-kesalahan itu bisa aja ditagur dengan lemah lembut, bahkan kadang-kadang itu sudah diserahkan lawan Allah, ada wayahnya diserahkan lawan Allah Ta'ala aja, karena kita kada kau merubah lagi juga. Tetapi ada yang kadang-kadang sampai kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Seandainya kita amar ma'ruf nahi mungkar pun bukan berarti harus dengan kata-kata nang kasar. Wa qula lahu qaulan layyina. Ketika Nabi Musa lawan Nabi Harun disuruh berdakwah mendatangi Fir'aun, yaitu ujar Allah, wa qula lahu, katakanlah wahai Musa dan Harun, lahu bagi Fir'aun, qaulan layyina, dengan kata-kata yang lemah lembut. Bukan kata-kata kasar, bukan caci maki dan sebagainya, karena kata-kata kasar, caci maki itu bukannya menyebabkan berhasil di dalam dakwah, tetapi malah orang semakin sarik. Jadi kada kayak itu nang bujur tadi. Kayak apa supaya kita kawal lemah lembut? Ya tadi kendalikanlah sifat marah kita. Makanya nang taduhulu tulah nang sebelum ini pengajian terakhir kita semalam, atau hadis sabuting hadis di atasnya ta. Qala sallallahu alaihi wasallam, khamsun min sunanil mursalin, al haya'u wal hilmu wal hijamah wasiwak wa ta'atur. Nah, kalau itu adalah itu maksudnya tulah nang penting diperhatikan di situ. Itu al mursalin, sunanul mursalin tuh napa garang? Orang-orang nang diutus oleh Allah untuk berdakwah, menyampaikan risalahnya ta. Itu diantaranya kita ambil sabuting ini aja, nah hilim ini tadi, nah walaupun tuh kalimatnya tuh penting ta. Cuma kita pelajaran nang bersangkut paut kita, nang ngaran Rasul, nang cagar berdakwah itu kada boleh penyarikan.
Walaupun kadang-kadang tadi masyarakat ada nang menolak, ada nang kasar dan sebagainya, itu kada boleh tak umpat-umpat apa terpancing emosi lalu umpat kasar. Apalagi orang kada kasar lalu seorang bermula kasar, artinya menagur dengan cara nang kasar, dengan cara nang keras, kada sampai dakwahnya kayaknya kada berhasil. Itu maksudnya tuh Rasulullah memadahkan kayak itu, kayak itulah untuk diikuti, terutama orang-orang nang menyambung tugas para rasul tadi, yaitu guru-guru, para ustadz, para mubalik, para khatib. Itu harus napa tadi, kada boleh penyarikan. Kada boleh penyarikan, harus biasalah salah manusia ngarannya kan orang jahil, orang kada berilmu lagi kada tahu. Fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi dengan tadi pelajaran kita nang bagus benar hari ini, seseorang seandainya tuh inya kada rajin puasa, maksudnya puasa sunat di sini inilah kada rajin bangun malam tahajud, tetapi tetap dapat derajat itu dengan hilm. Apalagi pulang dola, jadi bukan berarti karena menyuruh kayak itu kada usah tahajud, kada usah puasa, kada. Orang nang tanpa tahajud tanpa puasa tuh dengan hilm sudah sampai kepada derajat orang nang puasa dan tahajud. Apalagi apabila ditambah inya tahajud lawan puasa pulang, kada kau dikejar lagi tingkat tinggian derajatnya. Tetapi kebalikannya ujar Nabi, wa innahu layuktabu, sesungguhnya dia itu ditulis di sisi Allah sebagai jabbaran anidan. Jabbaran anidan itu adalah biasanya raja atau penguasa nang keras, nang jahat, nang zalim, apakah lagi ngarannya itulah otoriter, bahasa orang lain, tapinya kakaya bubuhan Fir'aun dan lain-lain lah, kakaya Namrud dan sebagainya, itu orang nang durhaka, nang mengarasi, tak masuk di dalam kumpulan itu. Seseorang tak masuk di dalam kumpulan raja-raja jahat tadi, nang zalim, nang kasar, nang keras. Padahal wala yamliku, dia tiada memiliki apa-apa illa ahla baitih, kecuali isi rumah tangganya bener aja, cuma bini lawan beberapa orang anak-anaknya itu aja. Kada jadi RT aja, kada jadi pembakal apalagi, tetapi dianggap sebagai penguasa nang jahat, dikumpulkan kena lawan penguasa-penguasa jahat. Kenapa? Karena penyarikan tadi. Di rumah tangganya inya kayak itu, kata-katanya selalu kasar, ringan tangannya bukan katuju menolong, katuju memukul, muntungnya kayak itu, kelakuannya kayak itu. Lalu berataan, walaupun bininya takutan, anaknya takutan lawan inya, tetapi bukan itu nang dicari di sisi Allah. Nampak di sisi Allah ternyata sebagai orang kasar, bukan orang nang kasih sayang. Khiyarukum li ahli wa ana khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik kalian itu adalah orang nang paling baik terhadap keluarganya. Jadi orang-orang nang baik tuh orang nang bininya merasa akan nyaman baparak lawan inya, anak-anaknya merasa akan nyaman baparak lawan inya. Kayak itulah sudah berminantu, sudah bercucu, kayak itulah anak-anaknya, minantunya, cucunya nyaman beparak lawan inya. Itu sebaik-baik manusia. Kadang orang berataan takutanan, satu mat aja beparak itu berjauhan, berataan cucu, berataan berjauhan. Hanya kadang nang bujurnya salah aja, disariki aja, luput aja, ditaguri aja. Bukan orang nang salah, seorang nang tak lalu penyarikan. Itu sebuting hadis. Jadi kesimpulannya tadi, dengan hilim seseorang bisa naik derajat setinggi-tingginya tanpa memperbanyak amal ibadah. Tetapi kebalikannya, dengan pemarah seseorang bisa turun serendah-rendahnya padahalnya kada bisian kekuasaan apa-apa. Lalu hadis berikutnya, wa qala Abu Hurairah, berkata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna rajulan, sesungguhnya ada seorang laki-laki, qal, berkata ia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar laki-laki itu, ya Rasulullah, wahai Rasulullah,
innali qarabatan, sesungguhnya bagiku ada qarabah, keluarga. Ulun ini ada beisian kula beberapa orang keluarga. Nah, entah itu badang sanak, besapupu. Nah, itu qarabah, maksudnya tak bisa memarina, bisa kamanakan. Asiluhum wa yaqta'uni, maksudnya wa yaqta'unani itulah. Ulun ada beisian keluarga. Asiluhum, ulun menghubungi dengan mereka itu. Ulun mailangi, ulun bahadiah macam-macam, kalau ada acara ulun undang, itu artinya asiluhum, menghubungkan silaturahim. Tetapi wa yaqta'uni, tetapi malah mereka memutuskan silaturahim dengan ulun. Tetapi keluarga ulun nang kadahakon berhubungan lawan ulun. Wa uhsinu ilaihim, dan ulun berbuat baik kepada mereka. Apa aja tadi jaka kaya menabang pisang diatari, memutik mangga diatari, apa-apa tadi aroh diberi barakat dikirimi. Tetapi wa yusiuna ilayya, bahkan mereka berbuat jahat kepada ulun. Apakah kelakuan mereka itu menyambati nang kada baik dan sebagainya, walhasil berbuat jahat. Jadi dua buting, seorang memutuskan menghubungkan silaturahim, mereka malah memutuskan. Kita merawak, inya kadahakun merawak, inya bepaling kita hendak bersalaman, inya menyintak tangan kayak itu memutuskan tah. Setiap nang ini berbuat baik, malah nang ini kadahakun berbuat baik. Wa yajhaluna alayya wa ahlumu anhum, mereka berbuat jahil atasku dan aku tiada marah daripada mereka. Berbuat jahil itu ya tadi berbuat macam-macam kejahatan menyakiti dan sebagainya. Qala, nah ini lalu ini jawaban Rasulullah. In kana kama taqulu, apabila adalah sebagaimana engkau katakan, faka'annama, maka seakan-akan tusifuhumul malla. Tusifuhu itu menjadikan mereka menelan, menyuapi sampai ditaguk, itu asaf yusipu atau yang menjadikan mereka menelan al-malla akan pasir. Wala yazalu ma'aka minallahi zahirun, dan senantiasa beserta engkau daripada Allah seseorang yang akan menolong, madum ta'ala dzalik, selama engkau atas itu. Itu ada, itu ngarannya napa, kata-kata kiasan lah, itu kata-kata kiasan. Tusifuhumul mala tadi itu engkau seakan-akan menyuapi mereka itu pasir kan disuapakan kada nyaman. Artinya mereka itu seakan-akan mendapat balasan nang kada baik. Kayak di akhirat nih orang berbuat baik, seorang membalas dengan kejahatan, air susu dibalas air tuba. Nang siapa nang sakit sabujurannya tah, nang sakit itu sebenarnya seorang nang membalas air tuba inilah kayaknya nang akan mendapatkan balasan kejahatan. Kayak itu. Jadi seakan-akan kelakuan engkau nang baik terus dibalas mereka dengan jahat, itu seakan-akan kayaknya menyebabkan mereka menerima kesakitan seperti orang makan pasir. Nah, itu perumpamaan benar aja. Lalu nang kedua di dalam hadis ini dipadakan bahwa orang nang baik tadi, walau orang jahat keluarga, tapi kita tetap baik. Siapapun orang jahat terus kita baiki, orang mengalahi tetap kita kada melawani. Mereka itu akan terus diberikan pertolongan oleh Allah. Artinya bagus itu tadi toh, kayak kelakuan ikam tuh bujur aja sudah, tarusakan aja kayaknya ikam akan terus ditolong oleh Allah, diberikan kekuatan. Jadi seakan-akan Allah ada mengirim kayaknya panolong berupa zahir tadi, entah malaikat atau napa, sehingga urusan-urusan kita akan mudah, urusan-urusan kita akan lancar. Karena kita sudah berbuat baik, berakhlak dengan akhlak nang dikatujui Allah. Itu maksudnya wala yazalu ma'aka minallahi zahirun madumta ala zalik. Al-mal yakni bihi ar-ramla. Ramlun kan itu diartikan apa, pasir. Tapi ada juga artian ar-ramlun itu abu nang panas, nang masih panas, bakas pembakaran lah. Walhasil itu dimasukkan ke muntung, itu adalah sesuatu nang kada nyaman. Wa qala rajulun minal muslimin, berkata seseorang laki-laki daripada orang Islam, Allahumma laisa indi sadaqatun, ya Allah tiadalah aku memiliki satu sedekah,
atasaddaqu biha, yang bisa aku sedekahkan dengan dia. Dan berarti orang ini orang susah, hendak juga bersedekah tetapi kadang-kadang disedekahkan. Fa ayyuma rajulin, nah lalu nya berucap kene, ya Allah, siapapun daripada laki-laki asaba min irdi, mendapatkan daripada nama baikku, syai'an, akan sesuatu, fahuwa alaihi sadaqatun, maka itu atasnya sedekah. Ada orang nang memandir, ada orang nang menggibah, ada orang nang mahina, ada orang menyambati macam-macam lawan ulun. Nah itu kan seharusnya inya memberi pahala lawan ulun. Tetapi ulun kada hendak menuntut, ulun kada hendak membalas di dunia, kada hendak menuntut di akhirat. Itulah sedekah ulun lawan manusia. Nah kayak itu, karena kadang nang lain harta kada kau disedekahkan, jadi nama baiknya aja. Seandainya ada orang mahina, seandainya ada orang menggibah, seandainya ada orang berkata-kata nang kada nyaman, dimaapakan, maksudnya kayak itu. Fa'auhallahu ta'ala ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mewahyukan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti itu salah satu sahabat tadi itulah, ujar Allah, inni qad ghafartulah, sungguh telah aku ampuni orang itu. Nah, jadi itu pada dahulu artinya apa? Seandainya ada orang yang berbuat zalim, aku kada marah, aku akan memaafkan, itu maksudnya. Dan Allah ketujuh, berarti buktinya Allah mengampuni segala dosa orang itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayajazu ahadukum ayyakuna ka abi dhamdama, apakah lemah salah seorang daripada kalian bahwa menjadi ia sebagaimana Abi Dhamdam. Kadakawakah bubuhan ikam ini maniru kalakuan Abu Dhamdam. Wa ma Abu Dhamdam, lalu mereka berkata, apa itu Abu Dhamdam? Siapa itu Abu Dhamdam? Kayak apa gerang kelakuannya? Qala, lalu dijelaskan oleh Nabi, rajulun mimman kana qablakum. Abu Dhamdam itu adalah seorang laki-laki zaman dahulu sebelum kita. Jadi ini sudah lawas meninggal, kisahnya aja lagi. Tetapi nyenang baik-baik itu kadang-kadang sudah puluhan tahun, bahkan boleh jadi ratusan tahun meninggal, itu kisah nang baiknya tetap dikenang orang. Termasuk kisah Abu Dhamdam, walaupun kadang-kadang nang jahat kayak itu juga dikenang orang juga ratusan tahun sudah, tapi kelakuan jahatnya masih dikisahkan orang sebagai contoh nang kada baik. Nah itu nang jangan, naudzubillah. Ini tadi kisah nang baik tadi Abu Dhamdam. Nah, jadi kisahnya mungkin apa ngarannya bersambung dari mulut ke mulut nih sampai ke pada Rasulullah. Jadi lalu dikisahkan Nabi, rajulun mimman kana qablakum kana idza asbaha, maka adalah ia apabila pagi-pagi yaqul, berkata, Allahumma inni, ya Allah sesungguhnya aku tasaddaqtu al-yauma, aku bersedekah pada hari ini, bi'irdi ataupun bi'ardi, boleh aja lah bi'irdi jualah, bi'irdi dengan nama baikku, ala man zalamani, atas siapapun yang berbuat zalim kepada aku. Dan sama aja lawan nang kisah sahabat Nabi di atas tadi tah. Pokoknya ini sudah setiap pagi, ya Allah, siapakah nang menggibah ulun, siapakah nang mahina ulun, siapakah nang mencaci maki ulun, berhadapankah atau kada langsung, pokoknya barataan ulun maapakan aja sudah, ulun relakan. Dan itu ajalah ulun kawa berbuat baik lawan manusia, yaitu kada melawan di dunia dan kada menuntut kena di akhirat. Dan sekalinya apa? Allah senang lawan orang nang kayak ini, karena itulah berarti orang nang mampu mengendalikan marah. Tadi di situ inti sarinya tuh hilm. Ya kan, kalau orang pemarah tadi kada kawa mendengar ini pencemaran nama baik, langsung melawan, bahkan langsung ke polisi dilaporkan ini pasal pasal sekian. Itu artinya kada kawa kita memaafkan, walaupun memang dasar salah, tetapi bukan setiap orang nang salah lawan kita itu harus diperkarakan, apalagi dihukum dengan hukuman seberat-beratnya nang kadang-kadang lebih daripada kejahatannya. Hanya cuma sakata dua kata itu harus dihukum sekian tahun penjara, hanya kita puas. Nah itu ngarannya berlebih-lebihan, kitanya nang berlebih-lebihan.
Waqila fi qaulihi ta'ala, dan dikatakan orang, artinya nih ada sebagian ulama mentafsirkan firman Allah Ta'ala yang berbunyi Rabbaniyina. Nah, walaupun itu sepotong aja itulah Rabbaniyin. Nah, itu di dalam surah Ali Imran ayat 79. Itu arti Rabbaniyin hulama'a ulama'a. Hulama'a ulama'a adalah orang-orang yang tidak pemarah dan daripada orang-orang nang alim. Jadi ini hanyar disebut Rabbaniyin. Jadi Rabbaniyin itu orang-orang nang dinisbahkan kepada Tuhan, orang-orang dinisbahkan kepada Rabb. Boleh jadi artinya orang-orang nang dekat dengan Allah, orang-orang nang istimewa di sisi Allah, orang-orang nang mulia di sisi Allah. Itu disebut Rabbaniyin. Nah, pagarang kelakuannya dua macam. Pertama orangnya halim, tidak pemarah. Yang kedua orangnya alim. Nah, ulama. Itulah orang yang dekat dengan Allah. Jadi inilah kita nih tugas dua buting. Pertama menuntut ilmu, kemudian yang kedua diimbangi dengan kayak apa supaya kita jangan penyarikan. Jadi orang berilmu jangan penyarikan, itu nang bagus. Tak kumpul dua buting, sebuting aja kurang lagi walaupun sudah bagus. Ada orang alim tapi penyarikan bagus, sudah pintangan alim, pintangan penyarikannya kada bagus. Ada orang kada penyarikan tapi kada alim, nah bagus pintangan kada penyarikannya, cuma kada alim tadi di situ kurangnya lagi. Nah, jadi kayak apa caranya? Terus tuntut ilmu, sambil terus kita melatih mengendalikan rasa marah kita. Walau dipaksa dahulu, jadi padahal sarik benar di hati, cuma tahan senyum aja. Wa anil Hasan fi qaulihi ta'ala, diriwayatkan daripada Imam Hasanul Basri, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Nah, itu ada di surah Al-Furqan ayat 63. Wa idza khatabahumul jahiluna, apabila berbicara kepada mereka oleh orang-orang jahil, qalu salama, maka mereka berkata kesejahteraan untuk kita semua. Qala hulama'u, nah mereka itulah orang-orang nang hulama. Mereka itu adalah orang-orang nang tidak pemarah. Hulama jamak daripada halim. In juhila alaihim lam yajhalhu, apabila orang berlaku jahil kepada mereka, mereka tiada berlaku jahil membalas. Ini ada orang berkata-kata kasar, ada orang mahina, ada orang mencaci maki, inya kada membalas, inya kada melawan. Dan orang-orang nang mencaci maki, berkata kasar tadi lawan orang lain, itulah nang disebut dengan orang jahil. Dan jadi jahil itu dua makna, ada jahil dalam artian bodoh, ada jahil dalam artian kelakuan salah, yaitu menyakiti jahat lawan orang lain. Nah, nang ini, iya nang kedua ini. Orang-orang jahil di situ adalah idza khatabahumul jahiluna, orang mahina akan napa-apakah nang disambati orang, napa-apakah dihina. Wah, ini ngarannya dihujat. Ada para haters ngarannya nang katujuh benar mencari-cari aib orang lalu disambatinya benci tadahulu. Ada ini kada, inya kada mau melawan, kada mau membalas komen-komennya nang kada baik tadi, kada dibalas, apalagi sampai dilaporkan kada, sudah berdiam aja. Dan melawannya kada hendak melawannya orang jahil. Dan karena prinsipnya melawannya orang jahil berarti kurang lebih aja jadinya, karena dianggap sama jahil juga. Dan itulah masuk di dalam golongan orang nang dipuji oleh Allah. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa qala Ata'un ibnu Abi Rabahin, yamshuna 'alal ardi hauna ay hulama'a. Hulama'a atau hilman adalah di dalam satu riwayatnya. Cuma maksudnya sama aja. Yamshuna 'alal ardi, berjalan mereka di muka bumi, haunan. Nah, arti haunan itu adalah kada penyarikan, kada kemana-mana berjalan, ada nang kada cocok, ada nang kada pas, sudah berdiam aja. Nah, sudah kada usah dikomentari, kada usah disinggahi, kada usah disariki. Wa qala Ibnu Abi Habibin fi qaulihi azza wa jalla, dan berkata Ibnu Abi Habib pada firman-Nya Allah Ta'ala, wa kahlan, surah Ali Imran ayat 46, wa kahlan. Dan kalau secara asal kahlan itu adalah
orang dewasa. Kahlan itu orang dewasa. Tetapi di situ bisa juga ujar Sidin ini, ujar Ibnu Abi Habib, itu bisa juga diartikan qalahu al-kahlu muntahal hilmi. Arti al-kahlu di situ, dewasa di situ adalah puncak daripada hilm, puncak daripada kada penyarikan. Wa qala Mujahid, ini Mujahid ini adalah seorang ulama tafsir juga, wa idza marru bil lagwi, apabila melewati mereka itu dengan yang sia-sia, marru kirama, yaitu mereka berlalu dengan kemuliaan. Ai idza udzu safahu, itu tafsirnya menurut Mujahid tadi, idza udzu, apabila mereka disakiti orang, safahu, mereka memaafkan orang nang menyakiti. Intisarinya sama kada pemarah, kawa mengendalikan ghadab. Waruya, dan diriwayatkan, anna Ibnu Mas'udin marra bilagwin mu'ridan, diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud melewati orang-orang yang mengerjakan kesia-siaan. Jadi cuma kada disebutkan apa-apakah tah. Jadi lagwi itu tadi sesuatu nang sia-sia, permainan-permainan nang kada ada manfaatnya, hiburan-hiburan dunia semata-mata nang biasalah orang dunia ini beraramian macam-macam acara. Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu lewat di situ, lalu Sidin mu'ridan, Sidin berpaling kada hendak mencangangi. Ini Sidin lalu di satu jalan gitu tulah, barang aja anggaplah betunggangan, apakah betunggangan keledai misalnya aja tah. Lalu sekalinya di pinggir jalan, anggap sebelah kanan ada orang lagi berramian, apakah ada acara. Sidin malah menoleh ke sebelah kiri supaya kada mencangangi nang itu tadi, sampai jauh hanyar pulang Sidin cangang ke depan. Itu artinya apa? Marra bilagwin mu'ridan. Nah, mendengar berita itu tadi bahwa Abdullah ibnu Mas'ud itu kada hendak cangang lawan orang nang menggawi sia-sia tadi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asbaha ibnu Mas'udin wa amsa kariman. Berpagi-pagi Abdullah ibnu Mas'ud dan berpetang-petang kariman, dalam keadaan mulia. Sumatala Ibrahim ibnu Maisarah wa huwa ar-rawi, kemudian membaca oleh Ibrahim ibnu Maisarah, dan beliaulah yang meriwayatkan hadis ini, qaulahu ta'ala wa idza marru bil lagwi marru kirama. Jadi kirama tadi itu kalau jamak, kalau saikong aja ya tadi kariman, ya tadi Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud tadi amsa kariman. Karena Sidin tak masuk, jadi caranya ya itu tadi, wa idza marru bil lagwi marru kirama. Apabila arti kiraman tadi ya apa ngarannya tadi, mu'ridun tadi berpaling, kada hendak umpat cangang apalagi singgah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, ini diantara doa Rasulullah lah, ya Allah, ujar Nabi kita, la yudrikni, jangan sampai mendapatkan akan daku, wala udrikuhu, la yudrikuni, atau la yudrikni boleh aja juga lah, wala udrikhu, dan jangan sampai aku mendapatkan akan dia, zamanon, apa maksudnya nang jangan sampai batamuan, yaitu satu zaman, la yattabi'una fihil alima, tiada mengikuti orang-orang di zaman itu akan orang alim kada diikuti lagi, wala yastahyuna fihi minal halim, mereka tidak malu padanya pada zaman itu daripada orang nang halim, orang nang kada penyarikan, nya kada supan-supan lagi. Qulubuhum qulubul ajam, hati mereka itu seperti hati orang ajam. Orang ajam itu kalau secara umum sebenarnya bukan Arab, tetapi mungkin kalau secara khusus itu kalau di zaman Rasulullah ya orang Persia ataupun orang Romawi, nang hatinya keras kasar. Wa alsinatuhum alsinatul Arab, tetapi pembicaraan mereka, lidah mereka adalah lidah orang Arab. Artinya ya orang Arab pandai bahasa Arab, tapi kelakuannya, perhatiannya kayak orang Persia, orang Romawi nang keras-keras, kasar-kasar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, seterusnya hadis Nabi lagi, liyaliyani, agar mengikuti akan daku, agar berbaris di belakangku, minkum, daripada kalian,
zaul ahlami wan nuha. Orang-orang, nah al-ahlam di sini itu jamak daripada al-hilmu atau al-hulmu. Nah, kalau al-hulmu wan nuha itu berarti sama aja, yaitu orang nang berakal. Jadi al-hulmu an-nuha al-akal. Tetapi kalau boleh diartikan jamak daripada al-hilm, pulang. Jadi kalau pelajaran kita hilm, jadi orang-orang nang sudah mampu mengendalikan marah dan berakal. Itulah nang disuruh oleh Nabi supaya berbaris di saf pertama di belakang Rasulullah waktu sembahyang 5 waktu. Itu arti lialiani, supaya mengikuti di belakang aku itu nang pertama, di baris belakang itu adalah orang nang sudah tuha-tuha, orang nang sudah akalnya sempurna, dan orang-orang nang kada pemarah. Summal ladzina yalunahum kemudian hanyar ke belakang. Jadi itu termasuk napa tadi urutan-urutan nang lebih berhak untuk berbaris di saf-saf di belakang Rasulullah. Wala takhtalifu, janganlah kalian berselisih-selisih, fatakhtalifa qulubukum, maka akan berselisihlah hati kalian. Dan ini maksudnya masih tadi sembahyang tadi, jangan sampai ada nang maju, ada nang mundur. Adapun masalah nang wayah ini, inilah wayah masalah nang menjaga jarak wayah ini karena keadaan ngarannya itulah. Jadi itu perkecualian segala sesuatu apabila memang uzur maka boleh aja napa kada pas lawan nang diatur oleh Rasulullah, kan boleh aja uzur napa itu nang tubihul mahzurat membolehkan ad-darurat tubihul mahzurat ya kalau lah. Jadi ketika itu sedang uzur ya kada usah harus rapat ya itu tuh. Jadi itu jangan dipermasalahkan lah. Kalau pemerintah kesehatan menganjurkan lagi kalau di waktu sembahyang 5 waktu sembahyang Jumat itu menjaga jarak, nah itu kada apa-apa, itu bagus saja, turuti aja, paling kada bagian daripada usaha ikhtiar kita dalam rangka keselamatan kesehatan kita. Cuma tetap aja kawa aja sapnya harus rapi. Apa artinya sejajar, jangan tak maju, jangan tak mundur, tumitnya satu garis lurus. Nah itu walaupun jaraknya kada kawa parak kada apa. Jadi nang wala takhtalifu, jangan saikung maju, saikung mundur, kada rata. Itu mengakibatkan fatakhtalifa qulubukum, maka akan berselisih juga hati kalian. Wa iyyakum wa haisyatil aswaq, dan jauhilah ibta'idu daripada haisyat jamak daripada haisyah. Haisyah itu ikhtilat. Haisyah itu artinya ikhtilat, bercampur-campur sebagaimana di pasar. Maksudnya apa? Bibinian, supaya bibinian juga, lalakian juga di dalam kita sembahyang berjamaah. Jangan sampai karena di sini lakian, sini binian, sini lakian, sini binian kayak di pasar. Waruya, dan diriwayatkan annahu wafada ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatkan bahwasanya datang berombongan lah sebagai utusan, datang sebagai utusan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam al-asyajju. Al-asyajju ini adalah gelar daripada seseorang laki-laki. Jadi ada seseorang laki-laki gelarnya, panggilannya al-asyajj. Al-asyaj itu asal asyaj itu adalah orang nang baisian tanda bekas luka. Asyaj. Entah di kepala atau di muka, bakunat bahasa kita lah. Fa ana kharahilatahu, maka dia menundukkan akan tunggangannya. Summa aqalaha, kemudian mengikatnya. Jadinya datang, lalunya turun daripada tunggangannya, lalu didudukakannya, lalu diikatnya. Wa taraha anhu saubaini kana alaihi, lalu melepaskan dia akan 2 pakaian yang adalah keduanya itu atasnya di badannya. Jadi lalu dipaculnya baju luarnya lawan tapihnya atau salawar panjangnya, salawar nang di luarnya. Kemudian wa akhraja minal aibati saubaini, kemudian mengeluarkan dia daripada tasnya, kopernya, sauba ini akan 2 lembar pakaian, hasana ini nang bagus.
Pala bisahuma maka dipakainya lah keduanya, maksudnya sebagai ganti daripada dua pakaian nang tadi. Jadi jaka bahasa kita lah misal baju betapih aja telah, walaupun di dalam tentunya ada juga besalawar baju kaosnya dipacol bajunya, dipacol tapihnya, ambil nang bahasa baju nang hanyar nang tapih nang hanyar lalu dipasanglah nang hanyar ini tadi. Pala bisahuma lalu dipakailah keduanya nang hanyar tadi. Wadzalika bi'aini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan itu dengan di dalam pandangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun mungkin kada terlalu parak tapi Rasulullah memperhatikan. Rasulullah melihat orang nang datang ini nang mulai tadi diikatnya baturun tadi diikatnya apa tunggangannya itu macul baju lalu dibuka tasnya keluarkan dua nang hanyar masukkan nang rigat tadi ke dalam tas lalu dipasang nang hanyar ini. Wadzalika bi'aini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yara ma yasna'u, Nabi memperhatikan apa nang diperbuat oleh al-Asyaj ini tadi. Summa aqbala, kemudian menghadaplah dia yamsi sambil berjalan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sampai ke hadapan Rasulullah. Faqala alaihi salam, maka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fika ya Asyajju, sesungguhnya di diri engkau wahai Asyaj. Jadi itu kada apa-apa menyebut orang dengan cacat apabila nama itu sudah masyhur. Itu ada telah di dalam pelajaran gibah. Pelajaran gibah ada nang tamasuk gibah, ada nang kada. Nah ini salah satunya nang boleh orang nang sudah dikenal dengan gelar panggilan nang menunjukkan cacat dirinya tetapi itu kada tamasuk gibah. Ini ujar Nabi, inna fika ya Asyaj khuluqaini, sesungguhnya di dalam diri engkau wahai Asyaj itu ada dua akhlak, yuhibbuhumallahu wa rasuluh, yang Allah cinta kepada kedua akhlak itu dan Rasulnya pun cinta. Arti Rasulnya ya Nabi kita, aku katuju, Allah katuju, ada dua akhlak di dalam diri ikam. Nah ini himung kalau nalah dipadahkan Nabi kayak itu. Qala, lalu berkata al-Asyaj tadi, mahuma bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Apa dua akhlak nang baik tadi? Demi ayahku, engkau dan ibuku wahai Rasulullah. Qala al-hilmu wal anatu. Nah, lalu dipadahkan oleh Nabi dua akhlak nang sangat disukai Allah, sangat disukai Rasulullah. Nang pertama al-hilmu, orangnya kada penyarikan. Kemudian wal anatu, orangnya perlahan-lahan, orangnya tenang, lalawanan daripada tergesak-gesak. Nah, jadi ia tadi datang perlahan-lahan, tadi diikat dahulu ini perlahan-lahan, dan sifat nang lain mungkin sudah diketahui oleh Nabi terdahulu atau dilihat daripada kelakuannya, daripada mukanya bahwa ada juga hilim. Faqala, khuluqani aturannya adalah khuluqani takhallaqtuhuma, lalu berkata al-Asyaj ini, khuluqani dua akhlak itu takhallaqtuhuma, aku yang berakhlak dengan keduanya, au khuluqani jubiltu alaihima, atau dua akhlak yang dijadikan tabiat atasku, tabiatku atas keduanya. Jadi ini betakon dua akhlak ini wahai Rasulullah, ini memang karena ulunkah berusaha untuk mendapatkan itu, arti takhallaq itu kita berusaha untuk berakhlak dengan itu, aku berakhlak dengan akhlak itu, atau memang akhlak itu asli sudah di awakku. Nah kayak itu. Faqala, nah lalu Nabi mengoreksi nang bujur kata-katanya bukan kayak itu. Khuluqani jabalakallahu alaihima. Nah itu nang bujur ujar Nabi, dua akhlak itu adalah dijadikan oleh Allah sebagai tabiat engkau atas keduanya, artinya mulai lagi halus. Nah disinilah menjelaskan satu pelajaran penting juga, bahwa akhlak-akhlak itu ada nang memang diulah tabiat oleh Allah mulai kita lagi halus. Tetapi ada nang kita harus mengusahakannya ketika kita sudah dewasa, sudah besar. Artinya kada mulai halus. Jangan tadi ada orang memang dasar kada penyarikan, mulai halusnya sudah kada penyarikan. Nah itu diulah Allah jabalallahu alaihi ngaranna. Tetapi ada kita lagi halus penyarikan, tetapi ketika kita tahu bahwa penyarikan tadi kada bagus, maka kita kendalikan sampai akhirnya kita ampih jadi penyarikan. Kayak itulah akhlak nang lain. Ada orang nang mulai lagi halus, mulai dalam parut, paribasanya sudah pemurah.
Tetapi ada orang nang lagi halus bakhil, sampai bahkan dewasa bakhil, tapi sesudah inya menuntut ilmu tahu bakhil kada baik, maka dipaksanya bersedekah sampai hilang sifat bakhil. Jadi nang pertama itu nang jabala tadi itu ketika dijadikan sebagai tabiat. Pemurah dan tidak pemarah itu dijadikan tabiat oleh Allah kepada para wali-walinya. Jadi wali-wali Allah nang mulai lagi halus wali itu diantaranya diulah Allah dua sifat. Ma jabalallahu waliyan lahu illa bisakha wa husnul khuluq. Adapun kita nang mulai lagi halus sudah penyarikan, mulai lagi halus sudah bakhil. Nah ini kita latih, kita paksa supaya kita mengikuti karena memang disuruh. Faqala, maka berkatalah al-Asyaj tadi sesudah dipadahkan bahwa ini akhlak, dua akhlak ini al-anat dan hilm tadi itu Allah nang menjadikannya sifatnya, berarti ini termasuk orang nang disayangi Allah, maka berkata ya alhamdulillah, segala puji bagi Allah alladzi jabalani, yang telah menjadikan aku ditabiatkan kepada aku ala khuluqaini, atas dua akhlak, yaitu al-hilmu wal anat tadi. Yuhibbuhumullah, yang dicintai keduanya oleh Allah, wa rasuluh, dan dicintai oleh Rasulullah. Wallahu alam. Situlah karena sambungannya wa qala sallallahu alaihi wasallam innallaha yuhibbu al-halima al-hayya al-ghaniya al-muta'affifa abal iyalit taqiyyi. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan Allah mengangkat bala dan penyakit yang masih melanda mewabah pada saat ini dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal baik dan ibadah-ibadahnya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astar'ib معلمين عنا ولا تزب بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة ورحمة الفاتحة فرجل ما يكشف الغل يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجروس والفتن والفحش والمنكرات والشرك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منهم ما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصا بول المسلمين جتي عما برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله. لا قوة إلا بالله.